Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja cónibar, 8 tarík Julai 2023. Aijjar hóboror surhí. Amerikanor UN or nomaindar aros Bormar Rohingyar bisaror hálot. Indonesia, Singapurot toiyari Bormar mamala hól goríbor. ICC zimmadaror sófor Rohingyar kemp. Bormar militari zulum, decóitta maiyafuaindor perecani hálot. European Unionor modot dec bidecor Rohingyar refugir. Kempor kún hárabi Rohingyar perecani moutor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. United Nation Human Rights Council or modé 53 barot boithókot mocora goijjé dé íbar modé Amerikanor hókumotor UN Human Rights or ambassador Mrs Taylor de United Nation Human Rights Commission or zimmadar Mr Volker Turk ottún Bormar bútore soledde muckilotor mamlar uore muúmikká hól gorí zaibolla de militariye Bormar bútore zulum goijjé dé Rohingya lóti cúru goríyena militarir mamlaré ICC modé foóñsai dibolla bóli UN or nomaindar torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtiyona Bormar bútore militariye zulumor zoriya Rohingya musúlman háñt lakór uore foijjonto Bangladecót sáhara loiyé dé héndilla Rohingya ókkoloré Bangladecór hókumotor torfóttun modot goijjé dé yíanor uore cúkuriyagan adai gorí Rohingya ókkolé saádde motafek cántir torok hefazoti entezam loiyéna Bormar bútore wafes dibolla bóli UN or nomaindar torfóttu de Amerikanor UN or ambassador torfóttun Human Rights Council or modé mozbutor sáñte aros goijjé dé yíanor fúañti militariye fara fura diya manúic kún gorá bon goráre zoldi bon goríbolla bóliyó UN or modé aros goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé UN Human Rights Report. ASEAN decór bútore soledde Bormar muckilotor mamlaré muúmikká Bormar bútore asé dé dhaib beggúnloi miliyóna muúmikká mamlaré hól gorí zaibolla kucíc gorí zaibou bóliyó Indonesiar President Joko Widodo hókumotor Foreign Minister Mrs Retno torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyona ASEAN decór bútore soledde mamlaré muúmikká ASEAN decór fañssán corót dide íinoré muúmikká honó hálotor modé nofel daiyóna muúmikká íinor uore ham gorí zaibou bóliyó Singapuror Foreign Minister torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyona Bormar mamlaré hól gorónor modé ASEAN edde UN international dhailoi miliyóna Indonesiar hókumotoré Singapuror torfóttun Bormar mamlaré hól gorónor modé modot gorí zaibor asé dé yíanor fúañtiyona Bormar bútore asé dé dhaib beggúnloi miliyóna Bormar mamlaré hól gorón zoruri bóliyó Indonesiar hókumotor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé ASEAN Report. International Criminal Court, ICC zimmadar Mr Karim Khan Bangladec Cox's Bazar Kutupalong kemot sófor goijjé dé íbar modé Rohingyar dhaidor murubbi ókkolloi héndilla Rohingyar gura fuaindor hálotoré saiyóna becá-becí perecani zahér goijjé dé yíanor fúañtiyona Rohingyar uore genocide goijjé dé héndilla sóbut ókkol becá-becí lot faiyé dé yíanor fúañti Rohingyar torfóttuyó zulum goijjé dé héndilla hálotor report ókkoló becá-becí di faijjé dé héndilla kemor bútottun Rohingyar torfóttun Arkan Times or modé report goijjé dé yían zana giyé. ICC zimmadar kemor modé sófor goijjé dé íbar modé Rohingya ókkolé becá-becí kúci zahér goríyona muúmikká Rohingya ókkolor uore genocide goijjé dé mamla yíanor uore muúmikká sóiyi torika loiyóna bisar gorí dibolla de zulum goijjé dé ítararé sáza dibolla bóli ICC r uore boroca asé bóliyó Rohingyar torfóttun hoiyé. Yían óiye dé ICC report. European Union or torfóttun Rohingya refugee Bormar zulum hái dorbodor óigiyoi dé ítararé modot gorí zaibolla euro 12.5 million uore foijjonto modot gorí zaibou buliyó European Unionor Commissioner Crisis Management Mister Jens torfóttun aziya elan goijjé dé yián zana giyé. Cox's Bazar kemor bútore 2017 genocide hái dorbodor óiyene hána fina loi, táka loi, elóm fora loi duk fadde héndilla Rohingya ókkolore muúmikká becá beci modot gorí zaibou dé yiánor fúañtiyóre euro 1 millionor uore foijjonto 12 millionor bútottin raikké dé. Ér bútore Thailand, Malaysia, Indonesia, India modé asé dé Rohingya ókkolore yó modot gorí zaibar asé dé yián zana giyé. European Unionor torfóttun Bangladec edde Myanmar edde oinno aró dec ókkolor modé fori asé dé Rohingyar mablaré honó hálotot no foráiyene muúmikká modot gorí hámica zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye dé EU report. Bangladec Cox's Bazar Ukiya de Kutupalong kemor bútore cúkkurbar din bekusur Rohingya ókkolore kemor bútottin dhahaiti de hóra maincór Rohingya dhaik ókkole kún gorí mari félaiye buli yó APBn fulicor zimmadar Muhammad Amir Zafar torfóttun elan goijjé dé yián zana giyé. Kún gorí mari félaiye dé héndilla Rohingya inor nam dóijje dé ér bútottin Anwar Hussain 24 bosór, Muhammad Hamim 16 bosór, Nurul Amin 24 bosór, Muhammad Nojimullah aró Rohingya ókkolor mari félaiye dé itarar nam no zane dé yiánor fúañtiyóre homor modé só zon foijjonto Rohingyare kún gorí mariyóre aró kessú Rohingyare kidnap gorí loizane becá beci toziyadi zulum gorí mari félaiye dé héndilla hálotor modé lot faiyé dé yiánor fúañti kemor bútore din bodin kún hórabi zulum bariyé dé yiánor fúañtiyóre bekusur Rohingya ókkolor zan hári lodde yiánor modé Bangladecor hókumotor dhaidor ókkol becá beci perecani dé kemor bútore zulum gorédde mabla inor uore muúmikká rukíbolla toiyari loibou buli yó APBn fulicor torfóttun hoiyé. Yián óiye dé UNB Bangladesh report. Myanmar Military Councilor torfóttun hátiyaror bol estemal gorí Bormar bútore kún hórabi zulum gorí aiyé dé yiánor fúañtiyóre gura fuain, maiya fuaindor uore becá beci zulum ókkol gorédde yiánor fúañtiyóre sexual violence ókkol becá beci lot far buli yó Borma Women Unionor hotá hoiya zimmadar activist ekzonor torfóttun UNor hañsé aroz goijjé dé yiánor fúañtiyóre Borma Human Rights Networkor zimmadar Rohingyar activist ekzonor torfóttu yó militariye hawai jahazor hámlar zoriya Sagaing lóti cúru gorí oinno cóor ókkolor modé becá beci decóitta ókkolor moot ódde yiánor fúañtiyóre militariye kún hórabi zulum no rukédde hálotor uore becá beci din bodin hóraf ókkol aiyí ói aiyé dé yiánor fúañtiyóre Daw Aung San Suu Kyi óiye dé dinor uore yadgari goijjé dé yiánottú becá beci militariye decóitta ókkolore bon gorí rakí moot dima kúille dé héndilla hálotot asé dé yiánor fúañtiyóre gura fuain edde maiya fuaindor uore bout kisímor zulum ókkol ói aiyér buli yó BWU torfóttun elan goijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé RFA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.